Bad news kadagiti motorista gapo iti manirimaan na gyera ijay Middle East manamnama iti itaalawas ti big time oil price hike. Iti patapata dagiti kumpanya epektibo inton bigat ngumato iti 11 pesos agingga 13 pesos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumato mat iti 21 pesos agingga 33 pesos wenno 23 pesos ti tunggal litro ti krudo. Kabihatan na manamnama ang umatumat iti 33 pesos agingga 35 pesos ti tunggal litro ti kerosina. Sigon iti Department of Energy ti panagngado ti presyo ti petrolyo ket gapu iti manariman na tensyon iti nagbabaotan ti Estados Unidos, Israel ken Iran. Sigon pay iti ahensya ininutan dagiti oil company ti implementasyon daytoy mangrugi ita alawas.